Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студире Чӑваш кинематографисчӗсен союзӗн ертӳҫи, Асам кинофестиваль йӗркелӳҫи Олег Цыпленков. Олег Михайлович, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун, сире сывлӑх сунатӑп. Чӑваш фильмӗсене юратакансем Асам кинофестивале пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, кӗтеҫҫӗ ҫак пулӑма. Часах пуҫланать кинофестиваль. Кӑҫалхи мӗнпе паллӑ пулӗ? Чӑнах та ӗнтӗ раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа улттӑмӗш кунӗччен Шупашкарта асамлӑ кунсем пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесе ҫав кунсенче пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен тӑваттӑмӗш Асам кинофестиваль иртӗ ӗнтӗ. Вот яланах ҫак ыйту параҫҫӗ, ҫӗнни мӗскер пулать тесе. Вӑл ӗнтӗ кинофестивальсем вӗсем пурте вот тӗнче шайӗнче те вӗсем хӑйне евӗрлӗ пӗр сценарипе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Унта ҫӗнӗлӗх кӗртме йывӑр. Вӑл ӗнтӗ уҫни, хӑнасем тухса калаҫни, киносене мӗнле киносем пулни, ҫӗнни ӗнтӗ яланах ҫӗнӗ киносем. Вот пирӗн те ӗнтӗ мӗн пурӗ 18 документлӑ, саккӑр илемлӗ тата ҫиччӗ конкурса кӗмен фильмсем, ҫӗнӗ фильмсем пулаҫҫӗ. Вӗсем шутӗнче ӗнтӗ чӑвашла, вырӑсла тата унсӑрӑн пуҫне хамӑр республикӑран кӑна мар, Пушкӑртстанран, Турцирен, казах, тутар тата пушкӑрт кинорежиссерсем ӳкернӗ фильмсем те пулаҫҫӗ. Ҫак фильмсене вӗт эсир малтан вӗсене пурпӗрех суйласа илетӗр. Мӗне кура суйласа илетӗр? Капла ӗнтӗ суйламалӑх ытлашшиех ҫуккӑ пирӗн. Тӗрӗссипе каласан, эпир фестивале ӗнтӗ малтан кашни ҫулах ирттереттӗмӗрччӗ. Халь ӗнтӗ икӗ ҫулта пӗрре ирттеретпӗр. Фестиваль ирттермелӗх ҫулталӑк хушшинче ҫителӗклӗ фильм эпир кӑларма ун пекех вӑйсем ҫуккӑ-ха пирӗн. Анчах та пурпӗрех юлашки икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче пирӗн республикӑра ӗнтӗ вӑл чӑн малтанах пирӗн республика пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич пулӑшнипе, пирӗн культура министерстви ҫак ӗҫе ӗнтӗ питӗ лайӑх ертсе пынипе эпир 20 ытла кино ӳкерме пултартӑмӑр. Халиччен ун пекки пулман чӑваш историйӗнче нихӑҫан та. Хӑй вырӑнӗнче Максим Кошкинский Таня Юнсем вӗсем ултӑ фильм ӳкернӗ. Вӑл фильмсене курсане пӗтӗм тӗнче алӑ ҫупнӑ. Унтанпа пирӗн чылай вӑхӑт хушши сахал ӳкермен тесен те юрать. Ӳкернӗ, анчах та кашни уйрӑм ҫынсем хӑйсен ирӗкӗпе хӑйсем укҫа пуҫтарсан те. Вот, а вот 16-мӗш ҫултанпа ӗнтӗ пире кӑш укҫа-тенкӗпе те пулӑшаҫҫӗ, аппаратура енӗпе те, ҫак ӗнтӗ Асам кинофестиваль ирттерме те ӗнтӗ май ҫитнӗ таран пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫак фестивальти фильмсем эп ӑнланнӑ тӑрӑх вӗсем е чӑвашсем пирки, е чӑвашла. Нумайтарах ҫавӑн пек. Эпир ӗнтӗ ҫак суйланӑ чухне, паллах, ҫав тематикӑна не палӑртнӑ. Эпир ӗнтӗ мӗне шута илетпӗр? Чӑн малтанах ҫак Асам фестивальте ҫӗнтернӗ фильмсене эпир тӗнче шайӗнчи кинофестивальсенче кӑтартасшӑн. Унта ӗнтӗ хамӑрӑн халӑх пирки каласа пама тӗнче шайӗнче тӗнче кӗтет чӑваш сӑнлӑ, чӑваш питлӗ, чӑваш чӗлхеллӗ кинона. Унта ӗнтӗ Голливуд евӗрлӗ пӑшал пернипе е калӑпӑр Болливуд енӗпе унта куҫҫуль юхтарса темӗскер унпа тӗлӗнтерейместӗн тӗнчене. Тӗнчене кирлӗ чӑваш ҫинчен ӳкернӗ фильмсем. Ҫав киносене вӗсем алӑ ҫупса йышӑнаҫҫӗ те тата ахальтен мар пирӗн фильмсем, калӑпӑр ӗнтӗ чӑваш кинематографисем ӳкернӗ фильмсем тӗнчери фестивальсенче чылай парнесем илсе илчӗҫ юлашки вӑхӑтра. А мӗнпе тӗлӗнтеретпӗр, Олег Михайлович? Вот чӑваш пирки мӗн каласа памалла пирӗн? Мӗн кӑтартмалла пирӗн? Чӑвашлӑхшӑн тунсӑхласа ҫитнӗ тӗнчене пурте кӑсӑклӑ. Чӑваш сӑнӗ те кӑсӑклӑ. Вот мӗнле вӗсем пурнӑҫӗ, калаҫӑвӗ, мӗншӗн тесен пирӗн чӗлхе вӑл тӗнчери пӗртен-пӗр тӑрса юлнӑ пӑлхар чӗлхи. Ӑна тӗнче пӗлет ун пирки. Ҫавӑнпа вӗсем кашни сӑмахне, эпӗ асӑрханӑ калӑпӑр аслӑраххисем хӑлхине илсе лараҫҫӗ. Вӗсем ӑнланмаҫҫӗ, анчах та сӑмахне илтес килет вӗсен. Ҫавӑнпа та унта чӑвашлӑх питӗ кӗтеҫҫӗ чӑвашлӑха. Ӗнтӗ ҫавӑнпа та пире фестивальсене кайсан калаҫ, эсир ҫак нумайтарах ҫавӑн пек фильмсем илсе пырӑр тесе. Эпир те хамӑрта ӗнтӗ калӑпӑр кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи пулнӑ май яланах калатӑп ҫакна. Эсир те пӗлӗр, тӗнчене кирлӗ чӑваш тумлӑ, чӑваш сӑнлӑ, чӑваш чӗлхиллӗ, чӑвашра кӑтартса паракан фильмсем. Ҫавӑнпа кӑна эпир тухма Марина Карягина калӑпӑр, Корсаков ӳкернӗ, Ильдимер, Николай Семенов. Вӗсем пурте калӑпӑр ӗнтӗ тата ытти вот Юра Сергеев, Сергей Щербаков ӗҫӗсем, вӗсем пурте ҫакӑнне чӑвашлӑха кӑтартса паракан ӗҫсем. Вот юлашки ҫак ҫулсенче ӳкернӗ фильмсем пурте тенӗ пекех чӑваш культурипе, историпе, чӗлхипе, йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ фильмсем. Пурте мар пуль, анчах та нумайӑшӗ. Эсир халь хӑш-пӗр хушаматсене асӑнтӑр. Корсаков, Иовлев хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн ӳкеретчӗҫ. Шел пулин те вӗсем халь... Шел пулин те вот хӑш-пӗрисем пирӗнпе пирӗнтен уйрӑлса кайнӑ. Вот вӗсен ӗҫне тӑсакан ҫамрӑксем эппин паян пур пирӗн республикӑра, чӑвашсем хушшинче. Пур, анчах та сахалтарах паллах. Вот вӑл кинематографиса хатӗрлесси вӑл ӑна профтехучилищӗре кӑлараймастӑн. Вот. Ҫавӑнпа та вӑл пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ япала. Кунта талант та кирлӗ, хӑйне евӗрлӗ калӑпӑр Турӑ панӑ хӗлхем кирлӗ. Чунра ҫаплаччӗ. Ҫавӑнпа та хуть те мӗнле ҫынна та атя кил калар-ха, тепӗр икӗ ҫултан кинематографист тӑваймастӑн пек тӑрӑшсан та. Ӗнтӗ ҫавӑнпа та пирӗн культура институтӗнче уҫӑлчӗ хӑйне евӗрлӗ ӗнтӗ уйрӑм. Унта ӗнтӗ телестуди тата кинопа ӗҫлекенсене хатӗрлетпӗр эпир. Анчах та пирӗн, паллах, Мускава, Питӗр хулине тата Хусана вӗренме ямалла ҫамрӑксене. Ҫамрӑксем хальлӗхе ҫителӗклӗ мар. Пур вӗсем. Кашни ҫулах ӗнтӗ тухсах пыраҫҫӗ ҫӗнӗ авторсем, анчах та ҫителӗксӗр. Пирӗн ӑру эпир пурте хамӑр тӗллӗн ӳкерме вӗреннӗ, тӗрӗссипе каласан. Вот кам ӗнтӗ камерӑпа хӑйне евӗр, кайран ӗнтӗ юнашар курса пурин те ӗмӗт пулнӑ. Май ҫитнӗ таран ӗнтӗ чӑвашлӑх ҫинчен чӑваш кино ӳкерес тесе ҫавӑнпа та кинематографистсем, чӑваш кинематографистсем нумай чухне хӑйсен укҫипе ӳкереҫҫӗ. Хӑйсем шыраҫҫӗ спонсорсене, хӑйсемех сценари ҫыраҫҫӗ, хӑйсемех режиссер, хӑйсемех тата выляҫҫӗ те. Ну вот хальлӗхе ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа та пирӗн кинона аталантармалли никӗс кирлӗ. А никӗс мӗскер вӑл? Вӑл саккун. Чылайҫҫӗ. Хуть те мӗнле ҫын кайсан та калӑпӑр, анчах саккун вӑл юлать яланлӑхах. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир юлашки вӑхӑтра халь ҫак Тутарстан, Пушкӑртстан, Саха Республикинчи ҫав ӗнтӗсен ӗҫне ӗнтӗ усӑ курса кинона аталантарас, пулӑшас енӗпе ятарлӑ республикӑра саккун йышӑнмалли пирки калаҫатпӑр. Ҫак кинофестиваль вӑл кино кӑтартнипе кӑна мар. Ҫак кинофестиваль вӑхӑтӗнче питӗ меллӗ самант хамӑрӑн проблемӑсене сӳтсе явасси. Мӗншӗн тесен хаҫат-журналсем те, радио та, телевидени те пурте ҫакӑн йӗри-тавра ӗнтӗ тӑрмӑшаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, сӳтсе яваҫҫӗ, тӗрлӗ йышши сӗнӳсем параҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ халӑх ӗмӗтне, халӑх мӗн кӗтнине вӗсем кӑтартса параҫҫӗ. Ҫав шутра ӗнтӗ эпир пиҫсе ҫитрӗмӗр пуль тетпӗр. Пирӗн парламент, ӗнтӗ республика пуҫлӑхӗ ятарлӑ республика саккунне йышӑнасса эпир шансах тӑратпӑр. Вӑл, паллах, ӗнтӗ хӑвӑрт пулакан япала мар, кӑҫал пулмӗ, анчах та тепӗр ҫул пирӗн автономи йӗркеленипе 100 ҫул, сӑмах май каласан, пирӗн ҫак ӗнтӗ вӑл кинофестивальте ҫавна халалланӑ. Эпир ӗнтӗ уҫӑлать ӗнтӗ кинофестиваль Ҫамрӑксен театрӗнче, унчченхи Сеспель кинотеатр, ӑна нумайтарах пӗлеҫҫӗ ҫынсем. Каҫпа 6 сехетре, 18 сехетре. Иккӗмӗшӗнче. Иккӗмӗшӗнче, декабрьте, пӗринче, раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче эпир питӗ кӗтетпӗр ҫынсене. Мӗншӗн тесен, енчен те ҫынсем кино ӳкернӗ, хатӗрленнӗ, анчах та залра сахал халӑх пулсан, паллах, ӗнтӗ вӑл илемлӗ япала мар. Вот 100 ҫула халалласа эпир ҫав кун кӑтартатпӑр «Красное море» фильм. Унсӑр пуҫне ҫак кинофестивальте эпир хамӑрӑн чӗлхе ҫинчен калӑпӑр ӗнтӗ «Наследие» тетпӗр, «Эткер». Питӗ кӑсӑклӑ фильм курма пулать. Иосиф Дмитриев Трер ҫинчен тӗлӗнмелле ҫӳллӗ шайра ӳкернӗ. Илья Павлович Прокопьев ҫинчен тӗлӗнмелле ҫӳллӗ шайра ӳкернӗ. Вӑл ҫак ӗҫсене, нумай ӗҫсене хуть паян яма пулать тӗнче шайӗнчи фестивальсене эпир унта вӑл киносене кӑтартса чӑваш ятне ҫӗртмепӗр. Ӑҫта курма пулать ҫак фильмсене? Ҫак фильмсене тата нумай ытти фильмсене ӗнтӗ пирӗн куравҫӑсем, тепӗр тата киномансем, кам ӗнтӗ кино кӑсӑкланать, курасшӑн. Эпир ӗнтӗ ҫак Ҫамрӑксен театрӗнче, Утенхи Сеспель кинотеатрта кӑтартатпӑр, наци вулавӑшӗнче, наци библиотекинче тата ӗнтӗ Чӑваш кино. Вӑл ӗнтӗ Яковлев проспекчӗ 12-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ. Ирине тӑххӑртан пуҫласа каҫпа ҫитичченех тӳлевсӗр тархасшӑн килӗр, курӑр. Тата пире курни кӑна мар, мӗнле сӗнӳсем паратӑр эсир? Пирӗн хамӑрӑн кинона мӗн ҫитмест? Мӗнле майпа аталантармалла? Ҫитмеллисем куҫкӗретех. Сӑмахран, ҫак эп каларӑм, 18 документлӑ фильм, саккӑр илемлӗ кӑна. Илемлӗ фильмсем ҫуккӑ, уйрӑмах чӑвашла. Сахал, пур вӗсем сахал. А пӗрре те мультипликаци ҫуккӑ. Пӗрре те ҫуккӑ мультипликаци. Вӑл проблема. Кӑна эпир калӑпӑр тӑрататпӑр-ха ҫак ыйтӑва. А енчен те ҫак фестиваль вӑхӑтӗнче залран кайран пирӗн сӳтсе явнисем пулать-ха, ҫавра сӗтелсем пулаҫ. Ҫавӑнта ҫынсем калӑпӑр ӗнтӗ, урамран кӗнӗ ҫынсене эпӗ ҫаплах ҫав сӗнӳсене тӑратсан, вӑл пире ӗнтӗ ҫак ыйтӑва хамӑрӑн республика пуҫлӑхӗсен умӗнче тӑратма ҫӑмӑлтарах та пулать. Паллах. Вӑл пулӑшу пулать пирӗншӗн. Ҫакӑнта пирӗн умра дипломсем, ҫак паллӑ. Ахӑртнех ҫӗнтерӳҫӗсене лекеҫ ку парнесем. Ку ӗнтӗ вӑл ҫак кӳлепе те пӗрӗнтӗнӗ. Кӑна ӗнтӗ пире Федор Мадуров парнелерӗ, тӳлевсӗр усӑ куратпӑр. Вӑл питӗ шухӑшӗ ҫакӑнта мана кӑмӑла каять. А кунта ӗнтӗ чӑваш эрешӗсем пек вӑл шыв, океан, шыв ӗнтӗ. Кунта ӗнтӗ чӑваш ҫӗрӗ. Чӑваш ҫӗрӗнчен чӑваш эрешӗ пек икӗ енчен чӑваш эрешӗ пек ӗнтӗ ҫӗлен, вӑл ҫӗлен пирӗн пурнӑҫ. Ку ӗнтӗ юпа пек пирӗн пике ҫӗр ҫине тайӑнса хӑйӗн аллипе хӗвеле тытса тӑрать. Вот ӗнтӗ ҫӗрпе пӗлӗте хӗвеле пӗрлештерекен вӑй. Питӗ ҫакӑн пек хитре. Ку ӗнтӗ 25 номинаци пулать. Тата гран-при. Кунта ӗнтӗ ку ҫакӑн пек ӗнтӗ эпир чарӑнусенче тӑратасшӑн ҫакӑн пек мӗн пӗлтерӳсем ӗнтӗ ҫынсем пӗлччӗр тесе пулать вӑл. Ҫӗнтерӳҫӗсен ҫак кӳлепепе пӗрле ӗнтӗ тата паратпӑр ҫакӑн пек ятарлӑ дипломсем паратпӑр. Питӗ хитре, вӗсем пурте вот чӑвашлӑхпа ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Кӑна хуть те кӑҫта кайсан та калӑпӑр, кӑтартсан тӳрех паллӑ ку чӑваш. Вот кунта чӑваш сӑнлӑ, чӑваш тумлӑ дипломсем, киносем тесем пек пуласса шанатпӑр. Пире хамӑрӑн тӑван культура министерстви пулӑшмасан, Чӑваш наци конгресӗ хутшӑнмасан, эпир хамӑр кӑна пӗччен ҫакна тӑвай. Тата унсӑр пуҫне пирӗн, калӑпӑр, хаҫат-журнал, радио, телевидени яланах ҫак Асам фестиваль ӗҫне те тата кинопа ҫыхӑннӑ нумай ыйтусене яланах сӳтсе явса ҫутатсах тӑраҫҫӗ. Вӗсене те пысӑк тав. Олег Михайлович, сире ҫакӑн пек ҫак пархатарлӑ ӗҫре пулӑшса пыракансем ытларах пулччӑр. Чи пӗлтерӗшли вара кино куракансем тата ӳкерекенсем пулччӑр. Паллах, ӗнтӗ эпир спонсорсене кӗтетпӗр. Пире укҫа-тенкӗ кирлӗ, ҫителӗксӗр халӗ. Нумай япаласене пире халь панӑ шанса эпир ӗнтӗ пурпӗрех тупатпӑр тесе. Анчах та кам та кам укҫа-тенкӗпе пулӑшаймасть, вӗсем кинона килсе ларса ҫак ыйтусене тӑратсан питӗ пысӑк пулӑшу панӑ пулӗччӗҫ. Тавтапуҫ сире паянхи калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Тав сире чӗннӗшӗн. Аса илтеретӗп, паян пирӗн студире Чӑваш кинематографисчӗсен союзӗн ертӳҫи, Асам кинофестиваль йӗркелеҫи Олег Цыпленков пулчӗ. Чипер юлӑр.